tere , mina olen Kerli . tere , mina olen Kamilla ja täna teeme minu lemmikut meigime . paneme nüüd lauavärvi ja pärast teeme kulmud . millist värvi sa tahad ? No ma arvan , et ma võtaks selle lilla . ja võib-olla natuke seda roosa ka . okei . kas teile meeldib meikida , jah ? jaa . Kas sa oled väga kaua juba meikinud või ? No, mitte väga kaua. Ma ei ole neid väga palju kasutanud. Kuidas sulle meeldib? Ma loodan ka, et mulle meeldib. Ja sinna sa võid lahti teha. Ma ei oska ühe silmaga niimoodi olla. Mina ei oska. Kas võib, et ma hoian mõlemad kinni või? Jah. Kas on ikka juba värvi ka või? Või on väga õrnalt? On. Õrnalt. Kas on valmis? On valmis. Nii, mis järgmiseks? Kas nii naljakas on? No mis järgmiseks on? Nüüd pidid kulmud tegema ju. Nüüd tulevad kulmud. Kumba valmisid tahad? See on kulmupintsel muidu. Ja kumba värvist? Seda tumedamat, siis ikka on näha ka. Ma näen nii viite alati siis, kui ma teen nii printsessiks ennast. Aga mis printsessi meigis erinevat on siis? See ongi opa suusikese ja ongi sellise mingi teise saaja. Mis järgmiseks? Nüüd võiks teha põsepuna. Aha, kas sa enne ei pea modelleerima natuke või? Jaa. Kui ma paned sulle highlighteri? No kus peab panema highlighterit tavaliselt? Highlighterit panakse kõige viimasena. Highlighterit? Tavaliselt, jah. Üles poole pannakse. Ma võitsin näha. Mina otsa pannakse ka natuke see highlighterit. Nii naljakas. Mul on ka juba väga naljakas. Mul on ka. Nii, nüüd tuleks modelleerida ka pruunil ka. Ja siis põsepuna ja. Kuhu ma panen pruunid? No kuhu tavaliselt pannakse? Siia. No võibolla, jah. Näeme. Et sa ise tead, kuhu pannakse? Mulle tunnen, kui mulle oleks praegu pandud abe ette. Ja tehtun nagu naise veeks. Oi, ma põimis liiga palju. Punen, noh, ma teen ehk punad. Kõdi on. Ma tundub, et sa teed musta nahal ise praegu siit. Oi, just põrin mingil soojamaa rääsilt. See on nii uune. Okei. Rohkem pane. Aitäh. Paneme nüüd äkki põsepuna ka. Ei julge otsa vaadata, sest sa oled... Mis ma olen? Nii naljakas. Ma olen nii naljakas. Ma ei julge ise ka ennast peegist vaadata. Puse puna pannakse natuke kõrgemale. Aga siia on juba hästi tume. Siis paned sinna, kus enam, kus on veel vaba pinda või? No aitäh. Ma tundub, et sa lööd mul lihtsalt, et pused sisse. Mis on nii rõdikas, kas nüüd huule mul?
jah . millist luulepulka sa soovid? Sina ka see. Ma arvan, et ma võtaks seda kõige tumedamat vist. Seda? Võibolla seda. Seda? See sobib sinuga väga hästi. See sobib väga hästi mu nahatooniga ka. Okei, see on väga nagu... Peis. See on nagu... Oi! Lapsed kardavad. Ja nad hakkavad kohe näega ühe minutiga. Lapsed kardavad nüüd või? Jah, see on nii nagu narjakas. Ja nad hakkavad kohe naerama. See on nagu klõun! Ma tahtsin printsessi ju olla. Printsess. Printsessi näite. No ma võin kulga olla. Tegelt. Aitäh. Nii tulle tundub, et mul naumad ka värvitud. Ei ole. Nii, kas ma nüüd olen valmis või? Jaa! Hurraa! Aha, ole hea, too mulle sealt, sest peegel. Ma vaataks peeglist ka. Ma ei tea, kas ma julgen. Pane silmad kinni, see on nagu kinni. Ja te vaata silmi, nagu üks pane silmi kinni. Vau, no ma olen ikka, ütleks nii, et ei tea, siit vist peaks rohkem hajutama. Ei saa rohkem. Ma natuke... Oota lõhnaaliga. Oota, lõhnaali peab ka panema. Jaa, üks, kaks, kolm, ära seda pane. Okei. On kõik mõni ilusam. Nii, ma valin selle. See ei ole... Ei, ma valin superkangelase. Okei, superkangelase. Ladybug! Minu lemmik. Jah, see on nüüd minu lemmik ka. Ma ei vandu veel see. Tuli või? Ei tulnud. Oh, see on mu tühi. Ei ole tühi, mis sa räägid? Ma pean nädal aega tussel ligunema, et see lõpp ära läheks. Sa arvad, et sulle pannakse vaata või tüli peale. Ma tänan sind. Ma olen nüüd kõige ilusam. Sa ei just kõige naljakam.